Ba nzolo o Kristo Yesu dedi ndolo na nsango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bunu bwa wenge dimalalanga kalata Yakobo epasawi ya boso mwemba dom na miba. Na dimalanga mo esele biso dilonge Krista tondi mba na bi. Krista tondi mba na bi kalati elangomba bana to basalane bende bawese bonam eya tondi mba eya tondi mba eya tondi mba na nde na longono. Alleluya. Yakobo epasa boso mwemba dom na miba oten e tila bena bona na moto nyena numawelisana ekekise ebanja ye tena abusi oten amende kusa ekota longe ye na sango akakano babena batondimo. Amen. Bona tete na bona yeye munu mwemba mumabolande biso betemedi bababena bama welisana ekekise ninkanya apula nde okwalana basima ko oboso bwa kekise mambo jita mende biso kekise olonge ponda moto apulano odangwa na kengenge mamina mamalonde mulema mwao mena mawele bemo esonjisa nikande moto otondino enano awana owa odimene la nakwale na tobo loba towusa nikande lambo lena otondino lena nodi wana owa odimene la wusane loba mambo jita malonge beteme jita balonge lasu bende onyani nge ya ndendele nge emabaise moto na okwe obe jangwa wadiwadi na musunga bakwese biso bobe na bobsela nyolo odi janda nde eyala emakwala no na bonam na nunye na numawelisanemo nge apano kwana kekisedi po edi temo ateme ouma awo abanga jala be odi kekise kaponda jeme ala mukekisemo muna tete na muna yeye omabole ande neni na owelewelisane kekise esi be oko otene wenyongi obe jemea ubwanyongi unji bango nyamlema na ositengenelo balongo emapula pena onongelo bamuenya tobotobo omulema mongo nde ponda ese ninkanye nande ewele olunda ye tena omesele pena miso mongo mawele jene bebolo bao olongelongo bunya te jitala ngedi mpuli masu ne dubasu jabwano nyongi babonde bamane ye biso bawana na biso o dimene la yanga loba ndeke dibole bia na moloba ebiso muenya buka longe. Momɛnɛ a ɓweyisɔ́ bisɔ́ ndedi na di weme ó iyɔ́. Ndólo áō ónyólású e sí ɓɛ́ ewóló e tútɛlɛ bisɔ́ ó tɔ́ndɔ mɔ́ na ŋgínya ásū nyɛ́sɛ̄ ndé munyɛŋgɛ mwá ɓɛ̌ ɓána ɓáō mú súɛlɛ bisɔ́ ó sambisɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ maɓaá ó tɔmbɛi ó ɓosó ɓwá kekisɛ. Mɔ́ mɛ́nɛ́ á namsɛ eyala áō ó dina lá Yésu Kristo Saŋgó ásu. Amen. Tete na mabola nde owa masoma nyola na wende loba. Na mabola wa masoma onyola bonbunya onyola eweya longe na nyola eyala ngo okwadina na welisane te kekisɛ na nama na bwá nyɔ́ŋgi ó wɛlisane ɓá teyá mbá nginya. Wa mɔ́mɛ́nɛ́ diyɛlɛ mbá na ɓaŋgá wá ka sáŋgó á muléma mwâm. Na mɔŋgɛlɛ má masúleɛ́ ótéte na áō má ɓɛ́ ndé ka póndá mɔŋgɛlɛ mɔ́ŋgɔ́ nde na jemea lɔ́ŋgɔ́ ee dí ɓɛ́ ó muléma mwâm ó mɔ́ ní á jemea lâm ó dina lá Yésu Kristo. Ó dí á lɔ́ŋgɔ́ lâmu yáō ndé ná máɓákɛnɔ́ mikúsa na ɓána ɓá nyue. Ó dí á lɔ́ŋgɔ́ lâmu yáō ndé ná máɓákɛnɔ́ mambóa másu. Ó dí á lɔ́ŋgɔ́ lâmu yáō ndé ná máɓákɛnɔ́ mwembá mɔ́ŋgɔ obókinɔ́ toŋgoya na jaɓeya ó ɓodínɔ́ wa mɔ́mɛ́nɛ́ ó Kristo Yesu ónyólá mbela moto. Ya asáŋgó okɔ́isɛ myanu mɔ́ŋgɔ́ ó lɔŋgɛ́ lá ɓáma ɓá ɓílɛ́ owǎ. Ya asáŋgó ónyólá ɓonbunya ɓwá ndedi wóŋgwanɛ mɔɔ́ na mɔɔ́ nyásū tɛ́ ó wɛlisane kekisɛ na sambisɛ mɔ́mɛ́nɛ́ mbé á nyólo ó ɓosó ɓá myanu má mɔɔ́ á síŋgedi. Edúɓe é tí kɛ ndé ɓɛ́ yɔ́ŋgɔ. Ee, é tí kɛ ndé ɓɛ́ yɔ́ŋgɔ. Tata nátɛna ó bwindea ó dina lá tetɛ́ múna na mudímu sangi. Amen.